Ngapa sih lah? Ngapa sih? Lo nggak ngeliat ini? Ruangan kotor, sampah di mana-mana, kaca kayak gini tuh debu mulu. Kerja cuma main HP aja, gimana mau dapet duit banyak coba? Gimana mau datang pelanggan kayak gitu terus kerjaannya? Eh Lala, lu kemana aja lu dari tadi? Gua kerja, gua kebekaan, ngelapin kaca, ngepel, semua gua lapin. Lu baru dateng. Ih, itu lah maksudnya, kena abu juga, datang lagi abunya. Pok, saya mah bebas, kan saya mah yang punyanya, saya tuh bos Empok. Empok tahu diri dong, kalau bukan saya yang ngajak Empok kerja di sini, Empok tuh masih jualan, ya elah keliling kampung, mending kalau laku bajunya. Ih, heh, ngomong enak baik. Lu lagi susah sama gue lu, sekarang udah kaya lu. Ya ampun, itu kan gua dibeda-bedain. Itu kan masa lalu, saya mah profesional kerja. Empok masih niat kerja nggak? Saya mau ngegedein salon saya nggak suka ya, saya nggak butuh karyawan model kayak gini. Soalnya cari lagi pegawai baru, emang ada yang betah, udah pelit, merki. Iya. Paling betah kerja di sini. Emang kok aja sih yang nggak bersyukur, nggak ngil. Saya tuh karena masih punya hati ya, masih mau nganggap Empok tuh teman, jadi saya ngajak kerja di sini. Kalau tahu kinerja Empok kayak gini, saya nggak bakalan mau jadiin Empok karyawan saya, nggak akan. Ya udahlah, nggak usah banyak ngomong mulu. Repot nih kalau punya karyawan teman begini nih, jadi seenaknya baik. Udah Pak, nyapu sono, habis nyapu pel. Terus jangan lupa tuh ulang lagi tuh kaca biar bening lagi. Saya mau audit keuangan. Saya mau ngitung keuntungan saya. Bau banget. Pak, yang bersih tuh. Jangan lupa tuh, jangan sampai ada teh ayam tuh. Ntar tamu saya nginjek teh ayam lagi depan tuh. Yang bersih tuh. Saya ke dalam dulu ya. Awas tuh, nggak saya cek nggak bersih. Ya, bawel banget. Mungkin aku balik mendasar. Mana lagi susah sama gua, begini. Sekarang udah jadi bos mah, sama gua kayaknya melunjak banget. Alah, salah kayak baru. Permisi. Pak, mau keramas, Pak? Tunggu dulu ya, saya lagi bebenah dulu nih. Jangan lama. Duduk dulu deh, duduk dulu. Tungguin, saya mau bebenah dulu. Itu saya, majikan saya bawel banget. Saya udah nyapu, udah ngepel, ngomelin banyak. Jadi cuma gopek. Mau amat. Emang, kalau jadi orang kecil begitu. Makanya, kayak saya dong. Buruan atuh nyapunya, saya banyak ini nih kesibukan nih. Tamara, bawel banget, merong-merong ibu. Iya, sabar. Saya nyapu dulu. Duduk aja dulu sini tungguin. Lah, ada nih salon yang begini ya. Kagak ngehargain pisan pelanggan ini. Lah kan saya mau bayar ini keramas juga. Lah saya suruh nungguinnya nyapu dulu. Balik nek. Bodo amat. Mau balik kek, mau kemana kek, tunggu pikirin. Tungguin sebentar, sabar tuh jadi orang mah. Beres dulu. Ya udah cepetan saya tungguin nih, jangan sampai ngilangin kesabaran saya nih. Pok, maaf Pok, kakinya Pok, digeser dikit Pok. Lu mau kapan ini ngeramasin gua? Tadi nyapu, sekarang lu ngepel. Lah kapan gua dipegangnya? Gua juga banyak urusan. Kan saya bilang tadi dulu, saya nerapin ini dulu, bos saya marah-marah. Ah, kalau udah begitu caranya mah gua mau balik. Orang sabaran gua. Waduh, amat balik-balik. Gua pikirin. Biasa. Orang masalah kalau orang siap jangan buka. Pulang lah, Pok. Jalan aja, Pok. Ntar itu ngeluhnya di dalam aja. Nah. Ulang. Gelap banget, Pok. Udah. Debu di mana-mana. Nggak tahu kinerja Pok kayak gini. Kita nggak bakalan mau jadiin Pok karyawan saya, nggak akan. Buruan nanti nyapunya, saya banyak ini nih kesibukan nih. Udah, gua cari jalan yang masalah lu doang. Ulang, ulang, ulang. Terlalu cepet. Pok, ngepelnya di situ aja ya. Udah.